Сәлеметсіз дерме 8-ші сынып оқушылары. Бүгін біз 75 пен 80-ші бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 75-ші бет бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Жетпіс алтыншы бет. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Жетпіс жетінші бет. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бес үйдің жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Сегізінші тапсырма. Сегізінші тапсырманың жауабы. Тоғызыншы тапсырма. Тоғызыншы тапсырманың жауабы. Жетпіс сегізінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Жетпіс тоғызыншы бет. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Сексенінші бет. Бірінші тапсырманың жауабы.